ithethe about the necessity sizawuthetha nge-necessity. Ubabi makafonele uMamods abuze le nkwenkwe ingubano yolo besacawa apha ecaweni na ngaphandle uphi khande mbone njengaba hambani yombuza ubano yolo uba ubaphi xa singene i-Boys to Men. 2 weeks ndimfonela ndingamfumani, ndithi mafonelwa angayibambi ifowuni. Undibheke ntoni bomkazi? Uphi kanti ubano yolo? Akekho apha. Wenza ugrade 12 noba akafundi nabo abangamaqaba. Uchagele siyabulisa, siyabulela ukubona. Siphantse sakungcwaba. Ngubani kade bengafanele athethe emngcwabeni wakho? Usacinga. Besokhethana sodwa? Uthi unase umamchagele besothethana ube kuthatha usini. All right, no, we are happy. Bazalwane ke ndifuna sithethe about ungasabiyana impendulo. Ndifuna sithethe about the necessity. Ezinye intshumayelo ke ndiye ndihlala uba zibe yi-debate qha nibe ngamagwala nive ndivume kwanto ndiyitshoyo okanye ke subi right yonke. Ndifuna sithethe about the necessity and the dangers of being loyal to the local church. Ndinento ke endihleliyo ethi apha kum abantu abaninzi bazongena esihogweni ngenxa yokuthembeka kwicawe zabo. Ayikho into e-dangerous njengokuba loyal kwi-local church. Ayikho into e-necessary njengokuba loyal kwi-local church xa sele usindisiwe. Kukho abantu abathi hayi ndisindisiwe andinacawe. Yonke indawo ekubizwa igama likaYesu kumi likhaya. Ngumgqakhwe nje lo osileyo. Xa usindisiwe unekhaya okhuliswa kulo, uqeqeshwe kulo. So lento yokuthi uloyal kuYesu kodwa ungabi loyal kwi-local church yi-deception. But at the same time sinabantu abathi yicawe yasekhaya, yicawe kamama, ndawumshiya kanjani umama? Umfundisi wanceda wandifundisela abantwana, umfundisi wandikhupha ejele, umfundisi wandithandazela. End-up umuntu esithi le yicawe yam, esitsho ngendlela engekho critical. And lento endiyifundisayo ndiyifundisa uba sibe critical nakwi-Christian family le. Ungabi ngumntu olandela kubethanda mna, andizosithandwa senu. Nam ndingahlali kuba ndithanda nina, anizozithandwa zam. Umuntu obalulekileyo apha sidibana kuYesu. Nike ndiyibone laa nto zizitoni zanto zebhayisekile, zizipokes okanye zizipikes. Spokes. Andizidibana kulaa ndawo kuthiwa yi-hub. Kutsho ukuthi ke uYesu yi-hub. Sonke besihlukene sawudibana kuba sisiya kuYesu sonke. And fanele uYesu esiya kuye ibe nguYesu all-right. So ndifuna ke sijonge amavesi amabini for now. Actually i-text ezimbini, eyokuqala izoba nguJohn 6. Is it John 6 pha abantu bashiya uYesu verse 66? Yeah. uJohn 6 verse 66 kukho abantu abathi hayi siyayishiya le cawe kaYesu. We are not going to be loyal.
ngenxa yoko into eninzi yabafundi bakhe yabuya umva, ayabasahamba naye. Ndicela isiXhosa esitsha. At this point, many of his disciples turned away and deserted him. Ndifuna ke ngokwesiXhosa esitsha sithi sona ukususela ngoko into eninzi yabafundi bakaYesu yarhoxa, ayabisahamba nabo. Ndike nivume ukuthi kulethi ndirhoxisa ubulungu bam. Yarhoxa. Barhoxiswa intoni? Khoye kuverse 65 or 64. 63. Ndifuna ujonga le ndawo ibarhoxisayo. 62. 60. Le nto ibarhoxisayo. Many of his disciples said, "This is very hard to understand. How can anyone accept it?" Bathi bakuziva abaninzi kubafundi bakhe bathi iyaxakanisa le ntetho. Ngubani onokuyinyamezela le nto? Banjiswe yintoni abantu abakwazi kunyamezela kuba bexakaniswe yintoni? Yinto echiwo nguYesu. Bathi ke ngoku siyamshiya kwalo Yesu ngenxa yoba le nto ayithethileyo iyaxakanisa. We don't understand this one. Next. Kuthiwa ke Jesus was aware that his disciples were complaining. So he said to them, does this offend you? Kutsho ukuthi abafundi bakaYesu apha abaninzi bahanjiswe kukhubeka. uYesu wayesazi ukuba abafundi bakhe bayaxoxa, waza wathi kubo, iyanikhubekisa le ndawo. Ndithi ke apha kuthi abantu abaninzi bashiye icawe eziright ngenxa yokukhubeka. Abanye bahleli ezicaweni ezirong ngenxa yokuphathwa kakuhle. Umbuzo efanele uzibuze wona ngowokuba ndihlalelene kule cawe ndikuyo. Kungenxa uba ndiphethwe kakuhle kwi-personal level, ndihambelani kule ndihamba kuyo. Kungenxa yokukhubeka. Uba uhambe ecaweni ngenxa yokukhubeka, khona imonitha mfana wami, uba uhambe ecaweni ngenxa yokukhubeka, yindlela eright yokuhamba ecaweni leyo? No. Awufanelanga uhambe ecaweni ngenxa ubukhubekile. Aba bazalwane ke bamshiye uYesu kuba bekhutyekiswe into ayithethileyo. Uba ukhubekile ebandleni, kungcono uqale uyolungisa le nto ikukhubekisileyo. Ube sele uhanjiswa yinto eright engakuhambisa. Ezikolo nifunda kuzo zange nikhubeke kuzo, ezinafunda nadinagqiba. Okanye khona isikolo enanidla amaqanda okoko naseklasini. Isikolo wawukhubeka, ungakhubeki qha ubethwa. Abanye banamagama abawaphiwa ngootitshala. Yebona sigqebhezana kuba umfutshane. Yena omdakazana kuba umnyama. Xa kuthiwa nomdakazana umnyama uyalithanda lo gama. Because kaloku abantu abaninzi abathandi kuba mnyama, ndazi noba ngubani lo wethe umuntu omnyama urongo. So banamagama abantu abawanikwa zititshala, bathukwa zititshala. There is a lot of things sabethwa ngotitshala, hayile nqa. Kodwa zange sihambe kweziya zikolo, into yabanga uba singahambi. Sasingayelanga kuyophathwa kamnandi phaya, sasiyele imfundo.
So into esasiyijonga kukuba esi sikolo siyandinikeza iqualification endiyifunayo ukuze ndiphile emhlabeni. So aba bazalwane ke ngoku uyabuza uYesu, iyanikhubekisa le ndawo. Next. Ngaba nothini nakumbona unyana woluntu enyuka apho enyukela apho wayevela khona. Next. Ngumoya onika ubomi. Now, ke wona amandla omuntu akancedi lutho ekunikeni ubomi. Ndifuna nibambe le ndawo ke ngoku. Amazwi endiwathethileyo kuni ngakamoya anika ubomi. La mazwi awathethileyo abakhubekisini. Then uverse 66, beso bevela amazwi anika ubomi, ukususela ngoko into eninzi yabafundi bakaYesu yarhoxa ayabesahamba naye. So ndenzela ke ngoku umuntu obeseleze uphuma ecaweni right ahlale, umuntu obehleli ecaweni wrong aphume. Ungabi loyal ecaweni ngenxa kamfundisi. Izinto akwenzele zona ezingenanto yakwenza nento icawe engayo. Kanti bakhona utitshala sasibathanda esikolweni kuba etisha kakuhle. Ungahlala ke ngokuthi ngeke ndihambe nxa utitshala usibanibani. Utitshala usibanibani ndiyamthanda. Kaba wayekhona utitshala nami ndimthanda kakhulu, utitshala ababili endibathanda bemke high school. Zange ndaqhubeka kanje. Khona utitshala uthiwa ngutitshala uFejeni. Utitshala uFejeni wayesitishi maths. Wemka xa ndiqala nje kwa-8 wahamba phaa koomatshi. Ekwazi ufika omnye owayengakwazi ncam utisha ngokubona kwethu. Wayevele afike i-question ayibale yonke phaa iproblem. Xa nibuza, tishala asivanga, avela ayicime. Athi yenziwa kanje le nto. Kaba ubungabuza umfundisi, andaba ngumfundisi uXuxu ngubani na? Ubungawumbuza ukhona utisha omnye ufasi owayefunde phaa noXuxu. Ya uXuxu umkhumbula kakuhle. Yenziwa kanje le nto. Niphinde nibuza sikayiqondi tishala phinda ayirabha. Yenziwa ayibetha uyigqibe ezantsi. Ndaba sengxakini kwi-maths kwa standard 8. Then ndaya kwa-9 kwabe kukhona utishala othiwa nguMr. Mensa. He was very good. Wayengaphathi ne-textbook. Ilantuka wayezenza apha entloko ii-questions. He was very good. Naye wahamba ngomatshi. Xa ndifika nje kwa-9 kwazofika omnye lo ndithi andimane owayesaqala utheni owevela kwethusa xa uzokubuza umbuzo. Xa ungapha ajonge yes, uqale wethuke kumke naloo nto obusonayo. But ke uZibi ke wayemncoma ke ethi washiyeke ba-right kubo. Kangaba uZibi umazi as the best teacher. Mna ndimazi uba wandixakisa kakhulu. So ndizama ukuthi ungamthanda umfundisi, umthandela into enokwenza nento icawe engayo. Ngale ndlela uMr. Fejeni mandibana naye ngoku nango senditishi. Ndisadibana ndisamncoma ayi Mr. Fejeni you are very good. uMr. Mensa ke ndancedwa ukudibana naye ku-winter school. Wakwafika wandizama ke noko. So ndizama ukuthi uyakwazi ukuyithanda itishala, uyakwazi itishala ukuyilandela. Xa iphuma uya kwesinye isikolo uye kweso sikolo. So you can love the pastor that way because uyakhula. Hayi umfundisi ozovele akwamkelisa uYesu emva koko besohlala ecaweni ke ngoku. Le nto yokuthanda umfundisi mos ibhaliwe ku verse 13 ka 1 Thessalonians chapter 5. Umzekelo ngoku utata uNxumalo akho umuntu angalehlukanisa naye. Ndiyamthanda.
ndimthandiswa yintoni, andinanto yakwenza neziduko zakhe, andizazi nokuzazi, akho ndawo ndidibana naye, akho ndawo ndidibana nezibongo zakhe kuyo, kodwa ndiyamthanda. Kube khona abanye befundisi endiye ndive kuthiwa abantu bayabathandayo, ndiqonda uba andimthandi kakhulu umfundisi ogexizayo nomfundisi ongasibethi isono, because kaloku uYesu wezela isono qhamusi. So ngokumfundisi ocega isono kuthiwa phaya, show them great respect and wholehearted love because of their work. Kuthiwa aba bantu banikhokhelayo banikeni irespect enkulu, bahloneleni, nibathande ngenxa yomsebenzi abawenzayo. So ndiyayivuma into yoba you can be loyal the same way oPetros ababe loyal ngayo kuYesu, the same way oPetros ababelandela uYesu. So akho ngxaki ukuba umthanda umfundisi, kangaba abanye abefundisana bazi nokubazi ngabaphesheya, but xa umva uyakwazi ukumlandela, ube nento ethi hey, uba bendinemali ngendim-invayitha ezapha ecaweni. Omnye uyazazela uba xa ubona abazalwane bakho bemthanda uyakhubeka, qha uxaka uba yithini. Nicebisa uba mandithini xa umzalwane wam ndimbona ethanda umuntu ongafanelanga uthanda? Uba benindim bendizothini? Ndikubona umfaka kwi-status, ndibuza uba uyapha apha. Nithuleleni. Sino ndithini? Ndiyakubona naku umfakile pha. Ndiyaqonda uba mna andithanda ubathandwe. Ndinithini? Ubuza tata. Ndibuza uba uyapha apha. Awuzophendula xa uzukhubeka. Hayi. Alright. Andinivile nonke naba online abalapha ecaweni, niyavuma uba ndibuze ndithi uyaphi apho. Ndithe mchagele xa bendichaza ngeentlobo zecawe nezabefundisi, ziintlobo ezintathu. Kukho abafundisi abangakwenzi kwanto, bayathandeka abefundisi, uyayiva nentshumayelo yakho uba akho kwanto ayithethayo. Kube khona abefundisi abakulahlekisayo, kube khona abefundisi abakubonisa indlela eyiyo. So abefundisi ndiphalwa kunjalo imeko zabo, and kukhona abazalwane abamthandayo umfundisi ongamsindawo. Uphalwa nje uyishumayela into ebeyishumayela, mhlambe uyithethile into ibingathetha nalo ihedeni kwasecaweni kwamnandi, and abazalwane they love abefundisi. And abefundisi sometimes abadli izono, sometimes nabo xa nincokole engekho qongeni isono nanyani naye akasifuni, kodwa xa seseqongeni akakukhulisi kwamoya, akakuniki amazwi obume. So abefundisi abanjalo ke they are very dangerous as well. And abakulahlekisayo ke they are even more dangerous than ke kubakho aba. So into ebefuna uyibona ke pha kuthi kuthiwa bahloneleni, nibathande ngenxa yomsebenzi abawenzayo. Oye kuverse 12, uthi uverse 12 unendawo ayibekayo phaya, uthi ndiyanicenga mawethu, babekeni abo babuleleka ngenxa yenu, betyunjwe yinkosi ukuba banikhokhele, baniqeqeshe. Banikhokhele, baniqeqeshe. Andithi ukuqeqeshwa kuko okukhubekisa abazalwane, because kaloku imajority yabazalwane bafuna ukufika noba kunini ecaweni kusho kuthulwe. Uba uthe wabuzwa yi-leader leyo okanye umdikoni okanye i-satellite leader, akazuyihlonipha, akazuyithanda, because uthi you are getting into my case, mind your own business. So fanele wazi uba xa ungumzalwane umfundisi wakho uzomthanda, umthandela le ndawo yokuba ekuqeqesha. Then masiphinde kuYesu ke verse 66 kuthiwa uninzi lwabo ke bemka kuYesu beshiya amazwi obomi. Verse 70
verse 70, if I'm not mistaken. Then Jesus said, I chose the 12 of you. Okay, no, 69. Utu 69, 68. Utu 68, Simon, 67. Utu 67, then Jesus turned to the 12 and asked, are you also going to leave? Wathi uYesu kwabo bafundi bakhe balishumi elinababini, nithini nina ngabanani nifuna ukumka? Xa umka ecaweni ithetha uba ukho loyal kuleyo local church, because uba ubuloyal ubungazumka. So ndithi ke makungabi lula ukumka. Ndithi ke mchagele le ntshumayelo yam ke i-inspirishwe nangulo mhlekazi asanda kuhamba. Nizaba ningabe nijikeleza anti nifuna umuntu oqonde ngqo. Ndibonile uba ingathi iya ibaninzi abazalwane lento ka-up and leave. Up and leave. Up and leave. And I'm not saying i-Christian family ayocawe yakushiywa. But fanele xa ungumzalwane khawuke ube nayo indawo othi inkolo yam ixhomekeke kuyo. Uke utsho nje. Uyabona ngokumna i-roots zam ekwaziweni kwam mchagele ndikutracer kutata uNxumalo. Because mna bendingaziwa. Ndiqale ukwaziwa kuba ndikhalisela utata uNxumalo i-keyboard ententeni yakhe le elusikisiki. Ndathi ndisuka apho ndahamba nentente yakhe ndakhalisa eMzamba, ndaziwe eMzamba. Ndaye Redoubt, ndaziwe Redoubt. Ndaya eBizana Assembly le koClarkville, ndaziwe eClarkville. Ndaye eKokstad, ndiya ngotata uNxumalo. Ndaziwe eKokstad, ndathi ndafumana nomuntu ozondifundisa esikolweni. EKokstad ndaziwa nangutata uMandla Silo owayephethe la branch. Ndesuka eKokstad saya eGoli, ndaziwa eGoli kotata uMphecho. So indawo ezininzi I owe it to utata uNxumalo. So andinovele ngoku uthi uyeva ngenye imini sendisukile kuye. So le nto ka-up and leave yenza ukukhula kwakho kube stunted. Khawucinge bawuqhamza xa unokutyala umbona apha. Uthi xa uqala ukhula okanye ngumbona na? Hayi umbona. Okay ke sithatha umbona ke. Xa uqala ukhula siyawuncothula. Sikhubekile kulo mhlaba. Siyawutyala komnye umhlaba siphinde siwunkcenkceshele. Siphinde siyawuxontshula. Lo mbona uzothi ukhule. Soze sibe khona isikhwebu. Nasesingesini kukhona into ekuthiwa a rolling stone. Nanifunda apha kanti. Hayibo uAnne utitshalakazi. Mamcakele ukuthembile ke wena. Yebantu kwethu nendoda yakho. Okay, sesithembe abantwana ke kodwa yini? Please. Uyayazi into ethi a rolling stone? Hayi konakela umzi wonke. Hayi ke makisiye kwaMjungula. Umama uGaxi kuthiwa mama uGaxi. The rolling stone gathers no moss. Yes, a rolling stone gathers no moss. I-moss ndicinga yile nto ihlaza. Niyabona uba ndiyaphazama uMgaxi uzosho. Ngutishala wam wengxela kanjalo. Ukuyibona into ifika ihlaza elityeni. Then ilitye lisolo liqengqeleka nganayo laa nto. Laa nto ibakho elityeni elihleli ndawonye. Kutsho ukuthi umzalwane ozulayo akakhuli. If you are to up and leave, hey, qiniseka ubiza izizathu zakho uzofika uzitsho kuYesu. Umzekelo mina ndashiya icawe ezimbini. Then enye le ndakhululwa kuyo kwathiwa mandizoqala iCFA. Ndingagxothwa. And nokuqala kwami iCFA ipasika sasizingena pha, sasingena nkomfa thina. Inkomfa sasizingena pha, umuntu owade wathi hayi mfundisi khawuyo practice ukwenzeka kwinkomfa. Kuxa kungena umfundisi uNkewu eMzamba. Because ndathi ngosekungene yena wabe yena eye Bible College mva kunami.
but lento ka up and leave ayengeyonto lula. Ndangena ipasika naye wathi khawuyotrya ngoku. So kulapho ke ngoyenza lonto ndibe nalo ibhongo lokuba ndiyazi into yoba into ka up and leave because you can, up and leave because ukhubekile, up and leave because you are gifted is very dangerous. And imajority yabefundisi abakhona abayifuni authority ngo abantu ababizwe abakhona mcake abayifuni authority. Wonke umuntu unecawe yakhe bayexoka ke banabantu bababiza nge-spiritual father just to fool aba bantu babakhokhelayo, because uphawula uba nale spiritual father yakhona ayinako authority. So ndifuna ake sivula amehlo sike sijonge naba bantu icawe iqala kuye iphelele kuye ukuba wabalekani bawuqhamza kwi-authority. Because umzekelo uba ngaba ndingavele ndiphuma apha e-AFM chake ndiyoqala icawe yam endiyibiza kuba yi-Jealous Down. Now ndibe sele ndisithi kule Jealous Down yam uTata uNxumalo is my spiritual father. Yabona bubuxoko. I mean ukuva umuntu xa sithi who are you trying to convince? Because umuntu othatha umuntu amchophise nje uphawula uba lo muntu achophisiweyo uza as a guest up. Akanayo authority yokuba angafike athi why usenza into ethile. Uza as a guest anike honorarium athi I bless you. So into ka up and leave yenziwe kukukhubeka number 1 andishonga kulandelelana ke into yenza abantu bemke ezicaweni kukukhubeka okanye yi-ability yokuba without AFM ndisengaqhuba okanye umuntu ahanjiswe yi-ignorance. Yabona xa ungawazi umsebenzi wesikolo ungangena kuzo zonke izikolo, kodwa xa usazi uba isikolo singantoni ungakwazi ukhetha isikolo esi-right to stick to. So ithi kintetho yam masiyiqaphele into yoba xa singabazalwane mayike ibe khona indawo othi ngeke ndiphile ngaphandle kwale cawa. Manenzele umzekelo abazali nike nibeve xa besithi emntwaneni hamba apha kwam, uhamba apha kwam xa ungafuna undimamela. Lo mzali sube ecounter ekuthenini lo mntana akazufuna ukuhamba. Uba umntana uvele wathi umama uthe mandihamba waqoqa izinto uzothi umzali hayi kusho bevele engaboni need yelekhaya and uzobonwa njengesidingo esikhulu because normally apha kwi-nature kulindeleke uba umuntu uzoba nayo into athi ngeke ndiphile ngaphandle kwayo, not ngokulinganisa noThixo. Kwasemtshatweni mchake kufanele uhlale usazi uba hey akekho umfazi ofana nomamcake ngeke ndiphile ngaphandle kwakhe. Ninivile uba ndithi asitsho kwela cala loba ulingana noThixo, kodwa into yoba kucaca uba umfazi wakho kulula kangaka ungehlukana naye ithetha ukuthi impangampanga. And ke ngoku if ungumuntu ekulula ukwehlukana ne-friends khawuqala uzijonga apho nje uba sezingaphi i-friends obe nazo. Anditsho abantu ofriendly kubo, nditsho ii-friends ezi-close uba once when i-friend yakuqhephula kancinane ibhanana so yahamba uyakwenye, once i-friend yakunyathelela unyaweni so yahamba uyakwenye, once i-friend yangazincoma iinwele zakho so uyahamba uyakwenye. So lento usoloku uphuma ayikho right. It is necessary to be loyal, to be a loyal person ekwaziwayo uba ekhona nje ukhona. Tata uNxumalo ke wakwabalisa into kwaseflagstaff na apho wayesithi kule mihla xa udibana abantu ufanele ubuze usekhona utha, because uba umbonile utha awukho sure ubuzophinda umbone. Utha besibe nayo iminyaka mingabi ngo close to 12 years. So wavuya kutata uNxumalo uba hayibo kanti utha usekhona, because uyazi uba kule mihla sekuyo nje ufika ngutha ogwaqa namhlanje kusasa intombazana entsundu ngalamini intombazana ekhaladi ngalamini. Abantu ingathi baqhuba yaqhunywa ingathi ungena emzini eqhunyiwe. Abantu ngoba uqhamza abacenganga mntu, abacenga I quit into elula
and ndingathi yi-syndrome ekhona. So i-necessity of belonging ilahliwe. I-necessity yokuba nje ukhe u-appreciate ane uthi kweyo madoda yinda nomodwana. Hey uba ndingaphuma kulo bhuti ndingayini, because into eyenzekayo abantu abaninzi uba umodwana uke wakhubekisa uane ngento enye, eziyi-9 azenzayo umodwana ziyacima zonke. Eziyi-9 agudi ngazo umodwana ziyacima ngenxa yaba abantu bangoku bathi nje bango I can live without you, I can live without you, I don't need anyone. Ingathi xa ndiyicinga le nto inempakamo phakathi, le nto yokusolo usazi uba andimcinganga, I can live without. Kufanele wazi uba umuntu xa ecingela eziphakamisile, niyakhumbula umhlenge sitsho apha sithi ubucimba ndibe ngawe teta. It's another thing uba kubekho umuntu ophakamileyo ocinga uxhomekeke kuye, but it's another thing uba wena uzazi ukuba noko apha ebantwini ndixhomekekile, andinosoloko nditaka qho. Cake. Amen tata. Yes. Kangathi nibhesi kakhulu. Ndicinga le verse buyithele pha tata. Njengoba nabo abanye ukuthi abafundi abaninzi bahamba kuye. Iqale yandibhidisa ngokuthi xa behamba bese kuzintoni, emveni koba behambile bazintoni, bingabafundi bingamakholwa kaYesu. That means bebengakam-understand Yesu ngoba bebevuma ukuthi uyinkosi yabo. Ngokuya kwanje indlela bambona ba izinto azifundisayo ziyasehlula bayeka, abasengomakholwa wakhe. Ndicinga kanjalo bithanda ukubhidisa uba Yeah, it's very tricky uba xa sebehambile ebengumfundi kaYesu ngoku xa sehambile yintoni ngoku sekungabanye abantu nje. Yeah. But ke ngotata ndiphinde ndize nakuyo umzekelo ke ngoku sirelate kulo wethu ke ngokumfundi naye ohambileyo. Ndinayo into ethi apha kum ngaphakathi. Oh ndilibele ukufaka into ethi undibhalela imessage izolo waxolisa wancongcoza. Waxolisa qha. Oh nami Ngenzela ba ke abe kwi-context umchagela andingamshiyi kwi-ignorance. kungcono tata xa exolisile, but yengo as i-nature yethu thina abantu andiyazi uba sinjani, kodwa indlela esidalwe ngayo nguThixo uyona ngenxa yomsindo. Usobe wonile ikunzima ukucela uxolo uthi ngoku hayi masiphinde siqale kulaa ndawo besikuyo. Ungazizama zonke ezinye indlela angase nomuntu ade abone uba ndifuna ubuyela phasi ube kulaa ndawo esikuyo. Akunzima ukuthi hayi ndicela ubuya siqale, hayi akwenzeki kanjalo. Mhlawumbi ke ngoku okanye naye befuna ezo zinto, into ezinjalo bangathi nawe ungase olulingalo uthini. Unfortunately that andithethanga mna naye ngezo zinto, besike sathetha kona because ke mna days before ndithe kuye mna ndifuna icala lakhe uba makakathethe uba yena kanti kwenzekeni. So ubethe ke uzondixelela kakandixeleli, sehlukene nje esandibhalela ukuthi hayi ndizo-explain uba kwenzeke ntoni. So ndiyavuba ke ndike naphinde nathetha ndinayo into ethi mna tata ngathi mhlawumbi masike simnike ichance. No, personally si-right kangaba imessage ayibhalileyo imnandi kakhulu. Uyazikhumbula zonke izinto esenzelene zona ngokwasenkolweni, not into zokuphana ukudla. Nokuyabonakala uba ungumuntu ozinzileyo in terms of ukukhumbula. Uyabona, so uxolisile. Kona ke shame nami bengakhona ufuna ukuxolela yona, because mna xa uthe wenze into ndakunqanda sube ndiqibile mos. So akho nto ngoba endivele ndizomxolela yona qha ingxaki beninayo yileyo uba ashiye imoto phaya avele emke. Then ke ngoku leyo ke ngoku isekho, andilindelanga uba ndizonibona senithi amabutho akalobutho ngoku. Uyabona? So ukuxolela doesn't mean fellowship. I-fellowship izoxhomekeka ekuqhubekekeni. So ngizama ukuthi ke mchagele nam
umzekelo mna kwelami icala ndihle ndifuna abantu abahambileyo babuye andithi niyakhumbula no-avoid ndimandi ndizama uqokelela so ndizama ukuthi umuntu open kanjalo so I don't think andiyolulanga ngalo So ukuthi masiye simlindele mhlawumbe uzoba khona Friday tata. yeah Yeah. Because ke andiboni ngalendlela enza ngayo. Ngicemba afama naye ngokuyazisola lapha khona. mna ke bendisanda ukumncoma kangangoba andikayike nangoku because he's very good kwinto ze-follow up akashumayela shiye and abantu abezivuselelo bathi nca kuye because he's more pastoral but still i-attitude ka-up and leave once wemka mamcakelo ndiba nengxaki forever because ndiba nee-questions endinazo uba why ungatsho ezi zinto zinokwenza nento icawe engayo because uyayinto efuneka apha mcakelo yitsho izinto icawe engayo ezingahambanga kahle then ke ndizoku-understand kodwa uba uyichazanga loo nto I continue having a problem. Hayi ke tata sendiyavala ukuba masike simlinde oba Friday mhlambi sombone bakhona then ke sikwazi kusho ukuthi uyamthanda no that I personal tata andiyamthanda yena shem Hayi, nami because kule nithetha ye follow up kwelibandla le Olembo No, it's very omnye good. wabantu ongathi noko uyimele akayenzi uyayimela into yakhe hayi uhamba yedwa ku-follow up so ilento ntangathi ndiyamthanda nokuluza yena noko ba ish bendisanda ukusho kumamfundisi uba hayi kwi-follow up utsamaya alone kangaba wegqitha kwamna kwi-follow up okanye tata fanele uba naye ayi zininzi into ezisichaphazelayo ebomini sethatha uthanda izigqibo ngenxa yento mhlawumbi kwipressure kwenye into ebikhona owangayihoya yona Yeah. xa sekufika enye ngoku wena vele uthatha isigqibo kanti ubethwa yilaa nto ebike yenzeka ngoku mhlawumbi zikhona into ezingaphazamisa kanjalo ebomini nokuthi xa uhleli ungaphangeli umzekelo ndenza nje Yeah. umzekelo zininzi into ezingakwenza ukhawuleze ngokube vele ube nomsindo nje esithubeni xa kuthetha inyani mchakelo kwimeseji yakhe uyichaze into emhambiseleyo ndayi-understanda into eyenze wenza laa nto ndayi-understanda ndamxolela ndamphendula kakuhle but still the fact remains akalobutho still xa engekho apho kodwa ke ngoku hayi akanguye u-avoid because undichaza uba ndikanifundisa laa message nizobona ingelosi so nenzela uba ndimenze ingelosi kuni ndingamenzi usatane engenguye ya but ke ngoku xa uphumile apha e-CFA kufanele sika sibe nenyanga sikwazi uba into ogula yiyo ayikho spiritually dangerous na yeah, otherwise kona ngokwecawe tata yena hayi qha into endimazi ngayo kuba unenkani qha kuba ufuna yena kwenzeke ngale ndlela yakhe xa uphikisana nayo manje usengxakini because if akayiboni yena funeka uvele ujike wena qha yakaba ndiye ndathi mna xa ndicinga ingayenye yeendlela zakhe zokukhula because kaloku uthixo uqala akufundise ngamazwi ajika akufundise nge-action uPetros naye wafundiswa iloyalty nge-action yoba aphike uYesu andithi kodwa uPetros became the best so ndizama ukuthi into yakhe mna I'm not too negative you know xa umuntu negative ngaye ndiba negative kangaba uba kuthiwa ngabuya ngeke siqale apha hambe khona singaqala kule ndawo akuyo xa engena because andinanxa ngakuye shame imessage yakhe was detailed so nezele uba ke niyazi indlela endimbona ngayo so ndinqindana nawe ke cha ke so kutsho ukuthi singathi kuhambe nje uPetros for now ya uyozibona ke uba uluhlobo lukaPetros Petros number 1 or Petros number 2 so ndithi ke abantu abakwethu kuthiwa then Jesus turned to the 12 and asked are you also going to leave so yile nto ibangela uba ke ndike ndifundise kuthi sonke uba le nto ka-leave mayingabe into elula uyabona mna ndinayo into andaba nge nditsho nankosi uba i-AFM iyoze indihethishe ngenye imini seriously but kufanele indaba ka-up and leave mayingabe into elula ma uba kuthiwa ndithi ndiyaphuma e-AFM yo makuthiwe ndihambe
onke amabakala e-AFM kwabonakala uba hayi alincedakala. Manje qiniseka uba ukuhamba kwami upresident uyakwazi uba hayi sho wancama naye. Uvice uyakwazi, utreasurer uyakwazi, ubani because kufanele ndibe nendawo endimile kuyo. Uyabona xa ndinovele ndidibana umuntu sendishumayela eMthatha athi ukhwaza umzalwane um5 wethu ndithi hayi andisenguye ndingumJerusalem. Noko inento engathethi kakuhle because ndikabe bengicinga umzalwane wethu lo uba abantwana bebavangele eNtabankulu xa bedibana eKokstad siyaya ekonfeni sivile uba ninenkonfa hayi andiyisekho pha kutsho lo obebazala. So zi-disruptions endithi make ndibuyisele i-attention yethu sonke ukuba u-up and leave, and u-up and leave mninzi nabantwana benza loo nto emakhaya bashiya abazali. Ndake ndeva mchagele kuthiwa abanye babantwana abahlala emigqonyi abadla emigqomeni abalala phansi kwebridge bashiya amakhaya bakhalala kuba bebaleka umncane, umama wabhubha, utata wazeka lo mfazi bakhweletela unina ke ngoku. Avele umntwana ohlala emgqomeni ahlala ubala iphara. So uyophala uba amaphara naturally amanye enziwe kuphatheka kakubi, amanye enziwe yile up and leave kind of attitude. So ake sinantsike kangaba kukho umuntu owayebuza ukuba i-friendship yam noMhlengi no baba noMgensana yenziwa into leyo ingapheliyo. Because wonke umuntu ukuthi uyazazi uba uxhomeke komnye. Ndinayo into ethi yo ngaphandle kwaZibi ndingayini, ngaphandle kwaGense ndingayini, ngaphandle kwaMhlengi ndingayini. Uba uMhlengi wenza into endingayithandiyo ayiyi kuyothinta kwingcambu. Uyabona i-relationship zangoku ingathi ingcambu zilapha ngaphezulu, ingathi i-relationship zethu ingathi zii-adventitious roots. But nazo mos ziyabambelela ndithi. Okay, i-adventitious roots zezingcambu zithi sa kube sebakhona i-tap root system ezitshona phansi. Ndithi ke i-relationship ezikhona ingathi zezingcambu zithi sapha ngaphezulu, sincothu kalula ma. Ingathi andaba ngowuphi umthi ekuthiwa ngumthi womsedare, abashumayeli bancedisa abavangeli. Ukhona umthi ekuthiwa awuwilula because ngokuya usenyuka nengcambu ziyatshona, ngokuya usenyuka nengcambu ziyatshona. Andazi uba apha ukuthi kwenzeka njani kwi-affection, ingathi i-affection izinyukela yodwa. Umfazi kule mihla sikuyo ugqibela ekhutshwa namhlanje, kusasa seyekhutshwa emtshatweni. Imthatha indoda umfazi baye eKapa bawubukela ulwandle, babukele utata apho webanjwe khona. Iyabuya inkosikazi kusemnandi kakade yundahamba noDali, emva koko izoseva nge-divorce papers. Awazi uba lindela ntoni kule mihla. So ndithi ke kuni bazalwane bam, ake sibe ne-attitude of permanence. Kodwa i-attitude of permanence yethu ingabi naive, because kunga-dangerous ukuba permanent kwindawo erongo. Kutsho ukuthi fanele zibhalanse izinto wezi. Mayibe khona into ethi le ndawo ndizoba permanent kuyo, le ndawo ndizoba planted kuyo. Mandiqiniseke uba yindawo right, because umbona ovele wawutyalwa esibomvini esingenamanyolo, uba unganamabhongo ukuba ndi-permanent apha esibomvini, I mean that would be bad luck. Kodwa umbona osemhlabeni omnyama ogcwele umgquba, xa unokuthi ndiyahamba apha libe libonakala ikhaba. Ikhaba yintoni? Le ndawo ngaphandle funa ngesingesi, bendisanda uliva ngoku ikhaba yintoni. Ngeke kuthiwe zi-leaves man.
So uyawubona umbona mama uGaxi uba ungathi umnyama ngekhala kangangoba usemhlabeni omhle uyeva lo mbona nanku uyazincothula. Apha ibambe khona ke kukuba uve ukuthi njengoba ezincothulile nje qhamza akakacawa indawo umuntu. Khobe nomfanekiso wombona uthi hayi ndincothukile kulamhlaba. Ukophi umhlaba ngo sawuzingena sajonga umhlaba. Ima ayinayo ipotential yokuba uyofika nakulo mhlaba uright sele kunguwe lu wrong. Wena mbona andisathethi ngalomzalwane ngoba bazalwane ndithe kaloku mna ndi-inspired kuphela andizange zogcwalisa lena okuzothini kodwa ke ngoku xa into sesiyazi iba ngumzekelo nje generally otherwise andisekho kuyo ngoku siyevana. Kaba abaninzi abazalwane naba babambe kuqala i-most ye-avoid bahlala ixesha elide xa ubuza secawaphi ngo hayi andikayifumani ndisazula ndisayifuni. Ndisho nongaphumanga e-Christian family umuntu ophume kwenye icawa ukuphuma ecaweni uthi ndisayifuna utha ke ubuda utha uyabaza abantu abanjalo abake bathi hayi ndisayifuna icawa andikayifumani. Bayathanda ukulendisha phaa kuyo. So awulahleka ngathanda ndithi bangathi abantu xa bekubuza lapho ungazi uba nifuna indaba niyozibuza phaa kudala. Usunday school tata apho undifake engxakini ngoku. Okay. Ubuza wena ikhava tata le 3 ngoku ifuna ukuphendula. Unantsika makaya. Oh mabake basho. Cha impendulo yabo tata i-wrong ngoku. Cake. Intoni? Batolika tata ukhaba bona. Oh bathi kick. I-kick bathi. Okay. No, not i-kick. Shemba zamile nje abantu masibashayile izandla kunani. Anthini nakhani itsho kwanto mama ufuza uthe ekhaba but ke nayo singamnikeza 1%. So ndithi ke bazalwane bam iWest ngangcono uba kuthiwa khona umuntu ophume ecaweni yakhe ngondivayo. iWest eyokuphuma ecaweni yakho uthi ndisayifuna icawa. Uyabona ke enye mna okanye ke mhlawumbe ndise stereotype ndiphinde ndibe nayo ingxaki yomuntu ophume e-AFM ayongena kwenye icawa. Kuba i-AFM okanye ke shame bangenza abaphuma baphunyiswa kokungayazi. Hey i-AFM i-rich spiritually. Kusenokwenzeka ukhubeke kwi-assembly kodwa ingathi kumi ubungakhubeka kwi-assembly uye kwenye assembly at least ube within ndithetha inyani bantu abakuthi kuba ndishumayele e-AFM uba khona umuntu ovisithileyo naye angatsho lento ngeyakhe icawa ndithi bantu abakwethu ivumelekile lento ukuphuma e-AFM kangoba noba umuntu uphume e-gifted uthi uyambona uyawohloloka kangoba uba uthiwa ungazohlala nami phansi siyophunga ewimpi uthi manje zikhethele into endiyifunayo pha. Ndingakuxelela amagama abefundisi abangoku nabakudala abashiya i-AFM bayoqala i-ministries. Besoye beqale i-ministries kwabonakala ukuphalala because i-AFM ndingathi i-AFM injenge-franchise. Kunqwana ukuphuma bawuqhamza uthi masithi uvule u-KFC apha emagate. Uvele uthi ngikhathele ngo-AFC nditshincekile uyirabhe yonke laa nto uphume kubo. Ube soyoqala i-restaurant yakho Mdaphula restaurant. Abantu ebebengena ngubu ngu-KFC bazoba sangena? No, bazothi inoba imdaka. Because u-KFC is associated with ubuklini nakwezidolophu. Asingeni kakhulu kwi-caravans esasingena kuzo. Singena kakhulu ku-KFC. Why singena ku-KFC? Siyazi uba njenge-franchise kukhona izi-standards ezisuka phezulu. Because andikho sure ke abantu abakwethu nge-franchise mhlawumbe niyayazi kodwa inoba zikhona imithetho etshiwoyo ukuthi ungayimoshi ibrand yethu. Noba use-Flagstaff uqiniseke uba u-KFC wakho umphethe kanje, don't lower the standard. So xa ukwi-denomination njenge-AFM kuba ngicawa kuyo umuntu xa engena apha ngo uyandazi uba ngeke ndimselise amanzi, uyandazi uba ngeke ndimdlise inyoka ngenxa ye-upper structure. Now xa uvele ke ngoku uthi ndiyaphuma e-AFM ndiyaqoqa
kuba yandiqhuba iAFM utata wam wengumfundisi apha wasokola wade wayofa utata wam wayetenteni wade kwathi so ndithi iAFM ningaphume AFM. iAFM is one of the best churches and it is the best church for me. But xa ndigeneralize sithini is one of the best churches. So ke ndithi ke uba uke wandithatha wandisewimpi uthi mandithathe into endiyifuna mcakele zokuxelela bonke abefundisi and ungayophanda ngabo. I think ke inento yokwenza lento ne-roots ukuthi noko noba masingum-orange noba orange ubunamagqaba ubunama-orange amahle kangakanani ubuke wasuswa emhlabeni iba khona ingxaki. So andipromote iAFM qha ke ndipromota ukuthi lento ka-up and go yeke icawe ongemka kuyo yicawe obonayo uba andifundiswa nto apha kodwa ukushunyayelwa kuyashunyayelwa kona because ukhona utitshala okumbona uba uyangena akabhudwa kwa period. Nike ndive ngezikolo ekuthiwa ziye zafumana u-0%, hayi ngeke ukhona u-0% kwa-grade 12 inoba xa umntwana ebemnyeke kwafeyila yena ungangu-0%. But zikhona izikolo okuphawula uba i-subject ethile kufumaneke u-20%. Lo titshala ubesiya qho qha ingxaki utitshala lo ubengacaci uba wenzani. So ungahamba ecaweni noba uphathekanga kakubi xa ubona uba andikhuli. So ndenze umzekelo ke ndithe mna ndahamba kwicawe ezingaphi eziyi-2 ezona cawe ezibalulekileyo and zonke zazinokwenza nosindiso andithi landelani mna ndenze umzekelo uba undima oshumayelayo. Eyokuqala ndemka kuba ingeyo-Pentecostal church ndaba exposed to i-Pentecostalism lento yokuba wehlelwe ngumoya ingcwele uthethe ngelwimi and all that. Then ndahamba ndawongena kwicawe eyi-Pentecostal. Then kwabe sekuhamba umfundisi ke ngoku kwacaba abambizi umfundisi ndiyikhathele because ndiphume kulaa cawe ndinxanelwe ukufundiswa. Ngoku ndizovele ndihlala ecaweni akho kwamfundisi andiyiva le nto ishunyayelwa ngulo mntu abekiweyo asisikhulu. Ndandindibalisele ukuba wevela thini ndabona uba ngeke mandihambe ndiye kutata uZola. So ndingayibalisela nabantu abam loo nto ndingayibalisela nabazalwane bam because it was not a matter of up and go and yayingeso sigqibo silula ukusenza. So ndithi kuni ke musa ukuhlala ecaweni obonayo uba utyalwe esibomvini apha kuyo. Musukuhamba ecaweni obonayo uba ku-reach apha ngenxa yesimo se-ability because abaninzi bakhutshwe kwicawe ezi-right yi-ability avela aphume emecaleni udibana naye uba umgqibele i-asha apho udibana naye umntu sengumpostini. Heyi apostle nokuvela yabo xa umpostile nokuvela ke sonzima kakhulu xa uqhamuka ugibela esile. Into endiyiphawuleyo ke wonke umuntu unabalandeli bakhe. Kukho namakhwenkwe aphandle azibiza abapostile uba kanti abantu nilandelani kanti bazalwane. Abazalwane abekho critical kwamntu unabalandeli bakhe nophume kubesikiwe unabalandeli bakhe nophume kuba enze noba intoni unabalandeli bakhe. Kutsho ukuthi indaba yecawe asifuni ukuba rational when it comes to it. Silandela abantu ngokwendlela abasiphethe ngayo, silandela abantu abanye bavamsizela bathi oh yini wathi waphuma maseke msiyomxhasa. So ke ithi into ethi yam ke Jesus turned to them ingathi ndinqide pha. Next kuthiwa wathi nithini nina niyahamba nani. Next uSimon replied, Lord, to whom would we go? You have the words that give eternal life. Uyabona xa kuthiwa ungumzalwane oloyal uba ngumzalwane oloyal wezi noba uyabona uba ucengwanga because phaya uYesu bemkile abantu
lo mbuzo wakhe ubonakala ngathi ubacengile oPetros, because befamba uthi nxa bacengile abantu abakuthi sibabone bahambile, ngicela ningabisahamba abantu abakuthi hlalana. Kodwa xa kusaziwa iloyalty ekuwe okanye itestwa, uye ungacengwa ukwenzela uba ungahlaliswa kukucengwa, uhlaliswe yiloyalty nekuthiwe bathandeni abanigadayo ngokwakamoya ngenxa yomsebenzi wabo. Because phaya uPetros uthi into nemhlalisileyo bangahambi. You have the words that give eternal life. Nothing personal, Jesus. Asihlalelanga isuti yakho, asihlalelanga indlela onxiba ngayo, asihlalelanga uba ungcwaba kakuhle, asihlalelanga uba usenza counseling, sihlalele amazwi anika ubomi. La mazwi ababalekisileyo sihlaliswe ngawo thina. Waza waphendula uSimon Petros wathi, Nkosi, singaya kubani inguwe nje onamazwi angawobomi obungapheliyo. Kutsho xa simamele wena sifumana amazwi, and niyawaphawula uba amazwi kaYesu ayekhubekisa. Yayingabantu bokuqala bokukhubeka okanye bakhona bakhumbulayo. Uba ukhumbula uthi andikhumbuli, ndikhumbuze, okanye uvele uthi awazi. Niyabakhumbula abanye abakhubekayo kuYesu? Khanijonge. Kuthiwa abafundi bakaYesu, it should be Matthew 15 pha ngako verse 14 ukwehla, if I'm not mistaken. Kuthiwa abafundi bakaYesu baya kuYesu bathi, Yesu, not Yesu. Verse 12. Matthew 15 bathi Yesu lento ubuyithetha ibakhubekisile. Then the disciples came to him and asked, do you realize you offended the Pharisees by what you just said? Kutsho ukuthi Yesu wayekhubekisa kwayena uYesu. Kaba ndikhumbula utata oyebakhuba gqitha abafana sisengamahedeni ke ngoqhanda nelihedeni mina elikhulele ecaweni. And mchakele ndiyacinga mna uba ndandifundiswe kakuhle ngokusindiswa. Ngendaba ngcono because ndaningathi ndisisilwanyana esimkene sisinga. Abantwana bangu abazuyazi ke le. Niyasazi sisinga lezi? Niyasazi sisinga? Into lesisinga ngo. Mama wakhe umuntu uthetha naye phela. Andifuni ndithethe ndibashiya abantwana balapha ecaweni. Ibhokhwe, uyayazi ibhokhwe? The goat. Ukuyibona? Xa ibotshelelwe entweni uyakwazi ukubotshelela. Kuthini ubotshelela singesi? Tied. When it is tied, yabe seyibotshwe entweni. They put a string here and then babe sebobophelela mhlambe emthini. Ukuze ingahambi so that it cannot escape. But you can imagine it, ne? Yeah. So ke ndithi ke mna ndandifana nalo bhokhwe emke with a string. Ibhokhwe if it runs away with a string ifika ijikeleza umuntu othile kanti seyizibophelela naye. Kwakhona utata kwakuthiwa ngutata uMyeko usekhona nangoku. Utata uMyeko babethi abantu uyathuka. Kangaba ndikhumbula efike eMaluti ngokundenza ndandisenza u3rd year. Ufika ecollegeini umenyiwe kwi-SEO. Ukhwaza abafana abapha iveranda, hey nazitenge. Bakhubeka abantu. Kungemnandi ukummamela. Because kutsho ukuthi xa unento kaThixo ngaphakathi lento ibakhubaya abanye yile wena ekuncedayo. Because utata uMyeko kwaguquka inqwaba yabantu. Uyaziwa nangoku. Lo weshumayela kokwenu Mosibabi. Kwasisi kababi. Ngobani ababeyile kwasisi kababi? Sasihambe sodwa. Sasihambe sodwa. Ndafika ndimgqibele ngo95, 96. Ndazombona ngalanyaka. Usatsho useyilanto ukhehle. So ndizama ukuthi mna kaba notata omnye utata lapha eFlagstaff maningambizi ngagama swasweleka ngoku. Wake wayedla ngokuthi ke abantu bathi uyathuka. Caba ngoku umenywe ngotitshala. Wathi emenye ngotitshala waphinde omnye umuntu ebepha
kotitshala wamema uba ayoshumayela kwaba social development, something like that. Ngokusidibana naye ke uthi bendibathuka apha. Kusho ndibathuke kakuhle bayandibiza uba ndibuye ndiyobathuka. Wengabathuki cha uthatha le language bambiza ngayo. So ndizama ukuthi bantu abakwethu fanele wazi ukuthi xa ungumzalwana unomoya kaThixo lento ikhuba abantu wena uyakwazi ukufumana amazwi obuma pha kuyo. Because now kwesithi uPetros uthi okay masiqale kule kaYesu ke uthi do you realize you offended the Pharisees? AbaFarisi ngabefundisi. Kuthiwa ukhubekise iclergy wena Yesu by what you just said. Basondela kuYesu abafundi bakhe bathi kuye uyazi nje ukuba abaFarisi bakhutyekisiwe yintetho yakho. Next. Ndiyabulisa mntama ngabe ngathi awungenanga. Ngubani nene ngosasakwazi? Wewe ngubani igama lakhe lomntana ngosasamazi? Pinki. So lilibele igama lakho nawe. Next, kuthiwa ke Jesus replied, every plant not planted by my heavenly Father will be uprooted. Uzama ukuthi aba bantu bazizikhulu bangabefundisi kodwa bangabekwanga uThixo. Next. Uthi ke so ignore them. Bayeke bekhubeke benjalo. Uyaqonda ubomnye wezothi ake sihambe siyobacacisela. Ube yamphawula uYesu xa ekhubekise abantu bekhutywe inyaniso wengayoxolisa. Kodwa babekhona abahlalayo because abafundi bona bakhubekanga kukhubeke abaFarisi abo. Uthi ke so ignore them, they are blind guides leading the blind. Kuthi kuyenzeka ube secaweni ekhokhelwa imfama ekhubeka kuzo zonke intshumayelo eziright. Ekhubeka kuzo zonke intshumayelo ezizezikaYesu. Uthi ke if one blind person guides another, they will both fall into a ditch, which means kungenzeka uhlale ecaweni yomfundisi uYesu ambiza ngoba is a blind guide. AbaFarisi andithi ngaba kuthiwa babe namabandla abandithi uba wazi ithandazi. AbaFarisi babe namabandla abandithi AbaFarisi babevangela ndithi zondiqhoba empama. Kunini ndiyifunda ivesi yokuvangela kwabaFarisi khoyiveze ku Matthew 23 verse 15. AbaFarisi bawuqhamza bamisa intente ababekuthiwa icontext yangoku bayavangela and babezi international speakers bazi missionaries kuthiwa what sorrow awaits you teachers of religious law and you Pharisees. And two years sebetshilo phaba they are blind guides. Uthi ke hypocrites, for you cross land and sea to make one convert. Kusho babefumana iconverts zabo abantu abaphendukileyo abazoba kwi-gathering zabo. Uthi ke and then you turn that person into twice the child of hell that you yourselves are. Which means kuyenzeka uvangelwe ngumuntu orongo. Kanti njengoba kuvangele wabiza igama likaYesu mhla wangena ecaweni yakhe, the person will turn you into twice the child of hell that the person is. So that's why ibalulekile into yoba noba uphenduke kweyiphi intente yijonge icawe ozocawa kuyo. Ndidla ukuyimemezela ki-AFM ba mna ndathi ndisofika apha inyawo zam zafike zema emasangweni eJerusalem. Hayi ndazibona ndimile uba kuthiwa ndixantshe kwe-AFM. Yoyi akho mali ingandisuse e-AFM, akho mpumelelo ingandisuse e-AFM. Uba kuthiwa ndizosuka ungafuneka i-national office bearers zonke zibe zizame ukuyisolva loo ngxaki. Andazi uba ingxaki enjani lingangasolveki. Ndiyazi ke bakhona abazalwana abacawe e-AFM abakhohlakeleyo abavele umfundisi bamphathe kakubi bamgxothe athi xa epentshela nje ongathi uyinkomo babhubhise. Bakhona abazalwana kungeyiyo i-AFM kungabazalwana. Bakhona abantwana babefundisi ongathi xa uya kubo ubabuza uba how do they feel
to see it. Not ngenxa ye-AFN, ngenxa yabantu abafike bajoyina icawe ebingena ngxa. So xa ujonga icawe musujonga izendlo zabalandeli, jonga ii-policies zaphezulu uba zithini. So ndizama ukuthi ke bantu abakwethu abafarisi bekhubeka nje ebabiza ngoba uYesu they are blind guides. Uyabaxelela futhi uba uya kubo ngqo uthi nina nihamba nityhutyha indawo nifike niguqule umuntu angene ebujudeni kuthi ke nakuba nimzuzile nimenze ofanelwe isihoko ngokuphindaphindiweyo kunani. Kutsho ukuthi xa sikholwa, xa sicawa, masibe critical of other churches without judging them. Kodwa masikwazi ukubona uba noko izikolo umzekelo abantwana babe-judgmental of izikolo ngoba noba sekuthiwa ziphelile ngendiye kwesiya, noba kuthiwa ziphelile ngendiye kwesiya. Esinye kude kutshiwo kuthiwe ii-graduates eziphuma kula university ziqesheka lula. Ii-graduates, so ikhona loo nto ezikolweni, so nasecaweni musukuvela ube naive uthi yicawe kamama ndaba iSunday school yalapha kwathiwa ntoni jonga ukuba le cawe is it biblical na. Uthethe nomama akho, mama ingathi icawe yethu ayikho biblical, nide nizohlala nam ndingumfundisi nindibonisa uba ayikho biblical kanjani, kodwa suba ngumntu ka-up and go, but at the same time suba ngumntu o-carelessly loyal. I-blind loyalty ayifuneki. Usisi uyabuza ayibo akabuza. Oh, amen tata. If ke ngoku you struggle to maintain friendships, could that impact your ability to develop a sense of permanence? Yeah. Imani ke bazalwane, bakhona abantu abangathandi friendship, not in a negative way, baba friendly to everyone. Unkosi esikolweni ngathi wayengenayo i-friend eyaziwayo uba yi-friend free. Anditsho loo nto mna, nditsho mna lo ohlukana nee-friends kube khubekile usincedile umbuzo kaZulu. Nditsho mna ophuma from this friend to the other, from this friend to the other, and xa uzibuza ezi friends ba wehlukelele nazo kukukhubeka kuba zingenzange intando yakhe, nditsho lowo mna. Sesiyova i-follow up ke kumzonkana. Kodwa kona you don't have a duty of maintaining friendships, but you have a duty of not always breaking friendships. Suba ngumuntu ophuma lula man, ucengana, andikucengana, no, cenga. Niyakhumbula ngomaBrenda bovuke uyithatha esintwini esithi umuntu ngumntu ngabantu, ithini ngesingesi? A person is a person by people. Sesiyasithetha ke ngokwesingesi. A person is a person by people. Kwethini unengxaki? Umuntu ngumuntu ngabantu. Avela akunjalo? A person is a person by people. All right. So ke ipoint yami ke benifuna ke siyoqhathanisa ke masiphinde kuPetros. Masipinde kuPetros. Uthi ke uPetros, mamelani ke bazalwane, uyaqonda uba uYesu uShumayele bakhubeka abazalwane bemka, wabuza kwaba uba bayashiyekana. Then uverse 70, okay, verse 68 uphendula uPetros. Verse 69 ke mntana, I'm sorry. Simon Peter replied, we believe and we know you are the Holy One of God. Kutsho ukuthi fanele ukuze umfundisi uhlale kuye, ukuze icawa uhlale kuyo, qiniseka uba you are convinced, you believe ukuthi uyabona lo mfundisi uthunywe nguThixo. That's why kuthiwe pha bathandeni ngenxa yemisebenzi yabo. Kangoba ndifuna ubabi uzokajonga ivesi noma mfundisi apho uPawulos athi uyazazi into ozifundileyo and you know you can trust those enizive kubo. So kutsho ukuthi xa kuthiwa umuntu uyamtrusta tha awumtrusti kube ngebi, umtrusta kuba uqonda ukuthi ushumayela inyaniso, ushumayela lento etshiwo nguYesu. Umzekelo ngoba uqhamza
kukhona abazalwane abahlele ezicaweni abahle beshunyazwa ngeprosperity qho. Prosperity qho. Kangangoba kwezocawe iverses ezidla ngokugqwetho. Zimbini iverses ezigqamileyo mhlambe kenye ngakho. U3 John, is it verse 2 ko verse? Iverse yokuqala egqwethwayo le u3 John verse 2 unqane Nkosi uba ndiyaphosisa. It should be 3 John or 2 John. It should be 3 John verse 2. Okay hlo. Kanti bapha abantwana basivezela uYohane ngontema uveza u2 John. Kubani okwazi ukuqhwaba ngempama? Ubani intombazana engathanda ukulwa apha ecaweni? I mean, no, umuntu ongathi intombazana eyayisilwa ngoko. All right, no, verse 2, mamela ke. Nansi ke iverse abayigqwethayo ke Mchageni. La letter ibhalwa nguYohane. Ubhalela uGaius. Uthi, dear friend, I hope all is well with you and that you are healthy in body as you are strong in spirit. Ithi bhaya mhlobo oyintanda ndithandazela ukuba konke kube hele kube chosi kuwe nanjengoba ngeke kufike hele aba. Ngicela siveze isiXhosa no NIV. Uthi phaya uYohane kuGaius. Mhlobo wami ndiyathandaza, mhlobo wami oyintanda ndithandazela ukuba konke kube kusenguhele. Ngubani umntana ongathi ngiphuma silo ecaweni? Akawusiqhwabela la mntana pha. Mhlobo wami oyintanda ndithandazela. Abantwana kanti banjani na? Nguhele wantoni lo? Dear friend, I pray that you may enjoy good health. The funny version is that I pray that you may prosper in everything, even as your soul prospers. The finale. I pray that you may prosper in everything. But He wants you to prosper in everything. NKJV. Nindiveka kuhle bazalwane because andifuni nina base Christian family nithi amen. Xa kukho umfundisi onifundela la verse. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers. Abesele promoter ngo prosperity. Athethe nge prosperity of the body, financial prosperity and every prosperity. Ethetha ngala verse, la verse ngumbuliso wamchakela. Xa ndifika kuwe ndithi, "Hey, mchakele, I hope niyaphila apha ekhaya ninomama uChaki." Lonto into etsho nguThixo noma umnqweno wami nje. On a lighter note. So you can't make a doctrine out of that verse. Ubesele unyusela ke nguyofaka prosperity. God wants you to prosper. God wants you to prosper in everything. No mama ke you and you shall prosper by this time next year. So bahlaliswe ilonto ke abantu ezicaweni because banikezwa these false hopes of prosperity, and the prosperity gospel idila ne wealth, health and prosperity. Intoni umahluko phakathi kwe wealth ne prosperity? I-prosperity kaloku ukuphumelela kwezinto zonke ozenzayo. I-wealth yimali qha. I-health kukuba right emzimbeni. So bavathatha la verse ke ngokwabantu babe sebezoshumayela i-prosperity batsho bagcwala abantu ezicaweni. So beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers. Of verse 1. The elder to the beloved Gaius, whom I love in the truth. Then it's a salutation. Kuyabuliswa pha. Yetha, ndiyathemba uyaphila apho uliyema. Ndiyathemba aphilo mama apho. Ayithethi ukuthi ndizama ukuthi uthi uThixo mama waphila. So it's just a greeting. Then kuphinde kube kwenye ke ngoku 2 Corinthians chapter 5. Is it 5?
verse 9 or verse 8, yeah, verse 8 or verse 9, apho kuthiwa uYesu became poor so that you may become rich. Iyo leya? 8. It should be chapter 8. Chapter 8, yeah, not chapter 5. Chapter 8, verse 9 or verse 8 or verse 10, so sifundele. Ndikweyiphi into ke ngobazalwane? Ndikwimeko yoba uhlala ecaweni kuba uthenjiswa izinto udube loyal uthi andiphumi upapa uyadeclare. Uthi ke, for you know the grace of our Lord Jesus, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that you through his poverty might become rich. Uyaqonda ngumfundisi ongavela kufundisela la verse athi uvile uba kuthiwe uYesu belihlwempu ukuze wena utyebe uzophuma ke nawe usithi yo kanti kufuna ndityebe yo kumandule ecaweni noba ndizotyeba uthi uyazibona awufumani umsebenzi kuphela iminyaka emihlanu uwenda kusolana noThixo kuba niyalwazi ubabalo lwenkosi yethu uYesu Kristu okokuba yathi ibisisityebi nje yaba lihlwempu ngenxa yenu ukuze nina nibe zizityebi ngobuhlwempu bayo obo. So umuntu ongafunda iBhayibhile avele abe shoko jonga uNLT unasi uamplified uthini akona kanceda ngayo. So man so ndisolvele ke bazalwane kodwa andifuni sibe arrogant masingaphakami ulwazi lwethu umchakele lungasiphakamisi ulwazi lwethu bawuqhamza lungasiphakamisi. If umfundisi uyayitsho lanto masihoye zonke ezinye izinto azitshiloyo kungasekucaba sovele bengathi siseklasini cha ndifundisa nina uba ningalahleki nicingele uba uThixo ufuna nityebe because ubuThixo befuna nityebe befamba uYesu uyewatyeba befamba oPaulos batyebile befamba oPetros batyebile befamba oJames batyebile befamba oYohane batyebile. So xa kufuneka sityebe sityebe njengaba because aba babone uYesu ngqo ngabe befamba babezizityebi. So nenzela lonto not basibe critical andamine abantu uba nenze lonto ke anenzanga into benifundisela yona kuthiwa ke phaya uthini yo I can't verse ngesisodwa abantu abamandiyiboni la migca ipha. For you are becoming progressively acquainted with and recognizing more strongly and clearly the grace of our Lord Jesus Christ, his kindness, his gracious generosity, his undeserved favor and spiritual blessing. In that, though he was so very rich, yet for your sakes he became so very poor in order that his poverty might become enriched, abundantly supplied. Ayicacisi ngolo hlobo but iyasinika iklung ngezanto zibalwe phaya ngala spiritual blessings ukuthi uYesu la verse imchagele fanele uyifunde no Philippians 2 verse 5 if I'm not mistaken, because kulapho kutsho khona uba uYesu waba lihlwempu njani. Kuthiwa uYesu wayeka zonke iprivileges zakhe zokuba nguThixo zangayeke ukuba nguThixo wayeka iprivileges zokuba nguThixo. Uthi omnye umfundisi xa senza umzekelo athi verse 6 uthi unyana wesityebi xa enokufika apha eSouth Africa athathe zonke ii-credit cards zakhe nayo yonke imali ayibeke pha aphile ahamba uqokoza ayozingela njengabantu abamahlwempu uyeke ntoni i-privileges zakhe kodwa uyekile uba unyana wesityebi ungunyana wesityebi olihlwempu. So uYesu he became man but he was also God. So ke ndithi ke fanele la verse uyifunde no verse 6 but ke nozifundele emakhaya. Ipoint ebendikuyo bendikwimeko ethi masibe critical of what we listen to, masibe critical of indlela ingqondo zethu ezishapwa ngayo sizame ukuwazi amavesi angasilahlekisa. Then unkosi kukho le verse besithetha ngayo ke
2 Timothy phabe sisithi uthi uPaulos. 2 Timothy 3:14 nisusu amplified lo ke ngoku asamfuni. Amen ngapha. Amen ngapha. Anikale balinto esifundisana ngayo andithi. Yo. Nike nindikhube nyani xa ndibona into enizifaka kwizidatases. Ndiqonda uba uyabona le nto le zii-marshmallows straight. Kodwa kandifuni niphakame still. Fundani apho kwi-marshmallows kutsho niye ninyuka. Kangangokuba kona ndinganixelela inyaniso bazalwane. Intshumayelo endisho ngazo uba andizithandi. Ziintshumayelo apho uziva usizelwa udulile. Ayishe. Apho upresenteka like a victim. Noba usezantsi kanjalo uThixo uyazi bayakushiyile bayithanda nale verse ithi umama notata bandishiyile wena Thixo wandichola anangxaki but ndiba ne-challenge mani into esoloko isenza ingathi icawe yindawo yokuzuvuselela imimoya ephansi primarily. Kungenzeka apha entshumayelweni umotivateke bawuqhamza kwiingxaki zomhlaba anangxaki mhlambi 10 minutes kaba ne-guest esimane sizimema apha ziyakwazi ukuba nayo indawana noba i-10 minutes evuselela umoya kodwa asiyo club othi xa uzibona ubuphansi uthi ebake ndiye ecaweni ndiyofike ndibe ngcono noko ndifike ndisizelwe phayana kuthiwe noba bakulahla noba bangakushiya bonke bazophinde babuye noba bangathini kugcwala indaba nje zokuthakatha kwaye leli uhlelo nobaba kanti wena ubenzana abantu so ufike begcwala abantu baye ngaphambili ke ndibone na kwezinye indawo simasiya kuza ndifuna uzibiza amagama ubone baya omama omama indlela abaguqa ngayo phansi ubone uba uyamsizela lo mama babe kuthiwa kwibhodlela pha uyagcwala niyamva ke iyakhala ikeyboard phansi uyatsho umshumayeli usizo uyakusizela pha nawe uyaziva ke ngokuba uyasizeleka xa unokufunda amavesi mchagelo uvele ubuhalela ukufunda ngentshumayelo ezitshiwo kumuntu ochuchiswayo fanele uyofunda u1 Peter no2 Peter nawe mchagelo ngawuthi xa uzihlalele ekhaya nje uke uvule into lelo lelo mamela iBhayibheli iaudio Bible ukumamele uPaulos uPetros ethuthuzela abazalwana abatshutshiswayo ngeke uyive besho lelichiwoyo ubathuthuzela ade atsho ade hayi kulungile ukusafarisha usafarisha lokulungileyo xa kuyintando kaThixo and uPaul uba intuthuzelo yakhe i-eschatological ayikho about uba ndizawuthandaza kutshintshe ifuture yakho ngoku so ngizama ukuthi there's a lot bazalwane efanele niyijonge when it comes to icawe ungabi loyal ecaweni ungabi loyal kumfundisi kube kusizela emotionally kushukumisa your emotional nto kuthiwa but you must remain faithful to the things you've been taught. You know they are true, for you know you can trust those who taught you. Usually before you can be loyal, before you can choose umuntu uba ndizawubambelela njengoPetros, qiniseka uba lo muntu you know you can trust them. Ke wena yayamana rhoqo nenyaniso ozifundileyo waqinisekiswa ngazo. Khumbula ukuba uzifunde kubani. Next, if there's anything juicy again. You have been taught the Holy Scriptures from childhood and they've given you the wisdom to receive salvation that comes by trusting in Christ. Then, masiyeke ngule verse 20 ndifuna sigqithe nakuyo. Apho kuthiwa kuyobaza ixesha apha abantu will not put up with sound doctrine. It should be Timothy chapter 4. Kojong chapter 4. Qala ngo2 lotso phambi kwakhe emntwandeni yini uvela ushintshe wenze chapter 4.
Is it second or first? Bantwana ninivezana chapter 4. Ninezipeks apho ezinenkungu. Kuthiwa ke for the time is coming when people will no longer listen to sound and wholesome teaching. UPaulos ke pha uthi abazuzifuna imfundiso eziphilileyo kodwa ndifuna ukuthi mina abangoku abantu abazifuni kwa imfundiso. Abangoku abantu bafuna izithembiso. Abangoku abantu bafuna kushunyayelwe into engabathintiyo because kukhona umshumayeli endamamela esithi uThixo eBhayibhelini siva inyaniso ngoYesu siphinde sive inyaniso about ourselves. So if ungeva inyaniso about how wrong you are, uve inyaniso ngendawo esafuneka utshintshe kuzo, yile yenza ungayikhethi. Abantu abayikhethi icawe ezoveza indawo asewiki kuyo. Bafuna icawe ekuzova kushunyayelwe lento seyigqithile kuyo enze bakwazi ukuthi Jesus le eveza lento asewiki kuyo akayifuni. So kuthiwa ke they will not put up with sound doctrine. Kuthiwa they will follow their own desires and will look for teachers who will tell them whatever their itching ears want to hear. So which it means imihla esikuyo yimihla apha abantu bangazuba loyal to the truth. Abazozula bezuliswa intoni zimfuno zabo. Kuthiwa liyeza lona ixesha lokuba abantu banganeliswa konke imfundiso emsulwa bosuka balandele ingqiqo zabo bazifunele abafundisi abaninzi bokubafundisa izinto abazilangazelelayo. And ndiyaqonda mina selifikile lo xesha. And uthi ke ngoPaulos xa lifike lo xesha mangazathini uTimothy ngokusebezula bafike bangene nakuwe 2 days baphinde bahambe. Next verse uthi ke ngoPaulos they will reject the truth and chase after myths. Baya kuyifulathela inyaniso baphulaphule intsomi. Intsomi ke zaziyenye context ngexesha lika Paulos kodwa ngoku ndike ndiyive mina intshumayelo yintsomi. Intsomi njani? Intsomi kuba ingakukhokheleli kwigodliness mcake. Awuke uyive intsomi umshumayeli eactor istory sika Goliath. Umbona ba lo muntu lo angayiproduce. Uba ngaya ku generation waluzalo. Hey, ayidramatize into kaDavide umuntu nimbone nalo uDavide. Emva koko uPaul ba emva kwalentshumayelo akhonto endichallengeayo. Akhonto echallenge my godliness. Kodwa siphuma apha sincoma uDavid the hero. Yabona xa se bemlinganisa abade bathi ubona ba nabazalwana bachazekile ke bahalela ukuba nesaba isilingi nabo. Ayidramatize umshumayeli and uPaul ba abazalwane bachazekile xa kufundiswa imfundiso bayozela. Hamba ke uyovula uYouTube uzoyibona lento ndishoyo. And zininzi icawe ezifundisa kakuhle akuyo CFA yodwa. Kodwa ndifuna ukuthi noko awuke uye kuncoma umshumayeli kuba enze idrama phambi kwakho wayi good producer then emva koko wakuvala ngezithembiso. Kude kube khona lanto ke bayibiza ngoba yipower preaching ekugqibeleni oba kukhala keyboard pha. Hayi ke apho kumuwa ngenyawo ke. Angazibona into ndishoyo. Utha uyazazi umuntu ecewa. Yema akumuwa kanje manje. Kuma kanjani utha veza utha kwethini uyazazi utha ndibukela icebo. Ubuma lo. Noma lo.
uthi ake ngokazokwazi kuyenza lento khalesa pha kaze uzoyifumana ngokona imali ixesha lami liphelile ndithi ke ndiphi bazalwane andifuni ukugxeka cawe kodwa into wrong masiyibone yiza kwedini ndikhalisa laa nto ikhaliswayo uyayazi ayopiyana le yenza abantu bathi ingxaki ngomalo noba ngulankwekwe fundo ya uthi uyazazi ekwetheni intercessors kumandi ke kwenziwa lento ke okoko kuyagcwala bazalwane kuyagcwala but xa umamele uyaqonda uba intsomi libisenziwa apha there is nothing ake sijonge bazalwane uTitus kuthiwa they will reject the truth and chase after myths aba bantu ba-athenda noba iphi inkonzo noba izoba sesinantsikeni apho kubandayo bayaya yema lo sorry mfana wami buyi funda is it Titus 1 verse Titus 3 verse 1 Titus 1:1 phakuthiwa to asichaza khona uPawulos yeza kodini bakhala lena nani ke niyaqala ngapha kuzoba kanje ke bazalwane kube nje kusuka la ngo10 kuyobetha o3 uma loba ziva phakathi nangona abanesithukuthezi apha ecaweni uba kanti apha ekhaya sinyuswa nini hle utyhafile kamba umuntu ongavisita kuyabanda apha iyashushubeza lento shushubeza kwethina usekhona nawe uyeva apha emqolo ewe athi nawe uyeva ngoba kune ewe akufani nami ke bayeke ententeni bake bakhalisa abafana ke bashukumisa bathi nijumele kakhulu abantu so sithi ke this letter is from Paul a slave of God ndiyakulanto ke bensithi intshumayelo kufanele ingabi intsomi mayibe nento ezoyenza kuwe ekukwenzeni uyufana noYesu uye uba more godly uye ukhule ekuhloneleni uThixo into endiyiphawulayo mna if ufundiswa kakuhle usolo kuphuma uzibona ngathi akwakholwa kakuhle okoko because kaloku xa uya usondela kuYesu uYesu yilight ngokuya usondela kwilight ngali andithi uyawubona ubumdaka ubungabubonanga uyabona ngoba singalight ikhandlela kungalula ukuthi uclean silight iglobe uzibona bayibandi cleananga kuvele kuzilanga uzibone more so ngokuya ukholwa nento encinci ubuyibone ngesosono uyibona indlela erongo ngayo because imfundiso yakho kuthiwa ke this letter is from Paul a slave of God and an apostle of Jesus Christ I have been sent to proclaim faith to those God has chosen and to teach them to know the truth to do what to know the truth that shows how to live godly lives so uyamva uPawulos uba intshumayelo zami ndinguPawulos aziyontsomi kodwa they show people how to live godly lives uthi yona nto ayizeleyo leyo uPawulos ukuba ndizele to teach them to know the truth which truth the truth that shows them how to live godly lives uthi ke kubhala mna Pawulos osisicaka sikaThixo nomthunywa kaYesu Kristu ndamiselwa ukholo lwabantu bakaThixo abanyuliweyo nokwaziwa kwenyaniso njengoko injalo kunqulo lwedayi make siyeke kukhona apha uYesu athi kuJohn 17 apho athi uYesu ndibanikile izwi lakho ilizwe liyabazonda which means xa ufundiswa nyani
ilizwe lizokuzonda for what you are becoming. Sisesiphi laSixhosa veza isiXhosa esidala mntanami. Hayi kolo lethu. Cha isiXhosa madoda kade ngavele sitoli kwenguwempazi. Sibhalele enye iBhayibheli eyasemampondweni eBizana. Apho kuthi umtshayelo bayawazi. Cha ke kanti abantwana bayishintshanile le Bhayibheli. Mzongani bethu abantwana phaphambulale mntana. Odwa uphi? Qhwaba umntwana pha ndiyancokola bodwa. Kanti abantwana nimveza nesixhosa esidala. Khani nifunde isixhosa esidala bayo. Nakuni siyakhika. Bomi cimene ezinye lights ezisongumbane wethu kukune load shedding ngo. Yintoni benithe mayifundwe? Isixhosa esidala be. uPawulos umkhonzi kaThixo umpostile ke kaYesu Kristu ngokokholo lwabanyulwa bakaThixo. Yebawo. Veza umuntu ofunda ungavezi mina. Yes mnyulwa funda. Ngokokholo lwabanyulwa bakaThixo nokuyazi inyaniso engokuhlonela uThixo. Yayi right ingcono leyo. Yeyiphi lenyaniso? Inyaniso engokuhlonela. Which means inyaniso ifundiswe ecaweni makube inyaniso ekwenza uye umhlonela uThixo, uye umoyika uThixo, ingabi inyaniso ophuma ubona uDavide njengehero. Kungashunyayelwa ngoDavide, kungashunyayelwa ngeTestament endala wena ngali. Kodwa lento ibishunyayelwa ngoDavide mayibuye izokwenza godly. That's why uPaulos aphinda atsho ku 2 Timothy chapter 3 verse 5 athi abantu bemihla ukugqibela they will be godly outside. I mean they will act religious. But they will act religious, but they will reject the power that could make them godly. Kusho xa umamele intshumayelo phuma ubone indawo ngafani noThixo kuyo noYesu kuyo. Because kufanele wena uconform to the image of Jesus Christ. So a good church is a church that teaches the truth. The truth that leads to godliness. The truth that shows you how to live a godly life. Then masivale ngale verse ke John 17. Uthi verse 14 uthi ndibanike ilizwi lakho laze ilizwe labazonda. Aphinda atsho noPaulos athi those who want to live godly lives shall be persecuted. Kuphele ixesha ke ngoku bendithi umwamso ke siye nakumabandla but sizoya ndizobe ndinibanjelwe nangolesihlanu ningabam. So bendifuna siye kulamabandla ayi7 mchake. Amabandla atshutshiswayo ayi6. Kulamabandla ayi7 akuncwadi isikhilelo ngiyakhumbula la uYesu athuma kuwo uJohn ukuba libandla laseSmyrna nebandla lase Philadelphia awona abandla afunyanwa eright. Amabandla ayi5 afunyanwa enendawo ezirong. iWest iLaodicea zakufunyanwe nenye into eright because kuthiwa eLaodicea babezidla ngoba batyebile, babezidla ngoba ba healthy, babezidla ngokuba ba wealthy, abasweli into. Akhona amabandla apromoter ukuba xa uza kuThixo awuzuswela. So ubuzoba loyal ke ngokuyibandla elinjalo ekuthiwa hayi awuzuswela nakhona iprofessional ezithile zibekwa ngapha ezithile zibekwa ngapha anamsebenzi xa kusenziwa lonto for fundraising. But zikhona icawe ezispecialize ngokuba your life will never be the same again materially. Uthi ke ngo I have given them your word and the world hates them because they do not belong to the world just as I do not belong to the world. Icawe eright icawe othi ngokuya utshintsha isimilo uye uzondwa ngabantu.
because uhlukene ne-friends zakho ebezikwenzisa izinto ezi-ungodly ngoku uthobela uThixo abangamthandiyo. Ndiyazi ke imost yecawe zabantu abaright vethu ezi-cult, ndiyaunderstanda leyo, ungabi loyal kwi-cult, but ukuze uyibone icawe yakho uba ayiyo cult at least kukuba ibe linked kwi-denomination. That's why mchagele siyakwazi ukuphendula nge-CFA ngoku xa sithi umuntu uyi-cult sithi ngeke sikwazi ukuba i-cult siphantsi komzimvuko, ngeke sikwazi ukuba i-cult siphantsi ko-national, ngeke sikwazi ukupasa ukuba ne-cultic tendencies simane simema abantu bakwa-national. So yindlela ke ngoleyo okwazi ukuziphendulela ngayo uba i-loyalty yakho kwazi ukuphendula ngayo uba why uloyal kwelo bandla, because uzoba ngumzalwane oloyal kwibandla laseLaodicea ekuthiwa awubandi, awutshisi, ndizokuhlanza. Uyoba ngumzalwane okwibandla lase-Efes ekuthiwa kulo wena ndiyakubona zonke izinto but you have lost your first love. You don't love me and each other as you did at first. So ikhona ibandla ongaba loyal kuyo, abazalwane bakhona bathandana. Xa kuphuma icawe wonke umuntu uphuma ukhwele emotweni yakhe, wonke umuntu uphuma ukhwele emotweni yakhe, alusekho uthando lwabazalwane, alusekho uthando lukaThixo. So fanele ube secaweni apho waziyo ukuba sibambelele kwinto ebalulekileyo. Ndinomfanekiso womuntu ebelwe imoto yakhe washiyeka izikhiya, ashiyeke ebhooster ngalonto. Nazi izikhiya zeBenz yami. Ebe elahlekile undoqo. Kusho ukuthi ecaweni masimjonge undoqo ukuba is a godly life, is a life of Christ. That should be promoted every day. Yonke imihla fanele usoloko uzibona ba usilelephi ekufana noYesu. Then ke ngolesihlanu soke sizama ukwajonga lamabandla. Sibe sesibuza uba lo mzalwane wecawa eEfes kwibandla apho uThixo angasathandwa kakhulu, kwibandla apho abazalwane bangathandaniyo, kholivezele bandla kwakutheni bezoba loyal kweli yabandla. Why benga okanye phofu so sijonge nentsika nemap yakhona uba mhlambi yi-distance le yayisenza bangayocawa esimina bonke, i-map le yayisenza bangavele bathutheke bonke bayocawa ePhiladelphia, because amabandla amabini iPhiladelphia neSmyrna, there was nothing wrong with those churches. And ungamvumeli umuntu othi icawe ziyafana, ungamvumeli umuntu othi hayi icawe zinabantu abarongo, icawe zinabantu abaright, because uThixo wakwazi ukuyibona ibandla lasePhiladelphia, and ibandla lasePhiladelphia andiqondi uba wayengekho umuntu obhedayo pha, kodwa lona ibandla kwakusaziwa uba alitolerate into enjalo, lona li-right ibandla lilonke. Siyevana isikolo esifumana 99% ngeke uthi isikolo esingabhediwe, kodwa niyabona ukhona umdlungu uyi-1, kodwa xa uthetha ngezikolo ezi-right uyase-recommend. So ukurecommenda kwaThixo ibandla lasePhiladelphia, ndifuna verse 4. Abantwana akavezana ngoku Revelation chapter 2 verse, is it verse 4? Siya ekutheni i-necessity kuyafuneka uba yiba loyal ebandleni ungahambi, kodwa kunobungozi ukuba loyal ungahambi kwebekufanele uba uyahamba kulo. So ndinikeza nje a-dilemma ezosolvwa ukuba wena u-engage more kwi-spiritual studies or biblical studies. But I have this complaint against you. You don't love me or each other as you did at first. Yingxaki bikweli bandla. And abantu abakweli bandla ba loyal. And uyatsho uThixo uthi phenduka, remember the height from which you have fallen. So kuthi libandla liwileyo eli. That's why kufanele sizihamba zalwana iCFA ingabi history ngale iCFA. And kusengenzeka iCFA ibe ingabi history kodwa wena ube history kwindlela omthanda ngayo uThixo. Uphalwa indlela owamthanda ngayo uThixo yehlile ngoku, abanye basamthanda kodwa wena dinale ndawo ngakuwe yokuba uthando lwakho lokuqala walushiya. Next. Look how far you have fallen. And asazi thina uba umuntu uyakwazi ba xa engasathanda iThixo kakhulu uwile. Sazi uba umuntu owileyo ngumuntu odla isono. So ndifuna ukuthi ke kunabazalwane bami, you should know which church to be loyal to. And you should know
which church to quit. Maybe assignment yakho leyo. Na CFA iscrutinize kangangoko. Uthi ke uPetros Phakamani. Masiphakameni bazala. Uthi uPetros singasuka siyephi kuwe? Masiphinde kuPetros banda bami. Singasuka siyephi kuwe? Kuba amazwi okuphila afumaneka kuwe. Ewe John 6 verse 70 ngabe bese siku verse 70. Nivile lemfundiso namhlanje? Akuyo umfundiso ozoyazi namhlanje, imfundiso ekulolela ukwazi ukuyophila kakuhle. Uthi I chose. Xa sesithi ke nguPetros ngeke sihambe siyakholwa ukuba wena you are the only one. Then Jesus said, I chose the 12 of you, or 12 of you, but one is the devil. Uyabona mcakele uYesu akacengi pha. Nango sebeshiyekile waphendula uYesu wathi, andininyulanga namnda nina shumi linababini ukanti omnye kuni ungumtyholi. Singaveze ziphinde zingxame ke ngonisa uyasiqela yangu. Uyaseshiyeke naye. Kodwa baphinde bahlala still. Wathi wavela uJudas. So ndifuna ukuthandaza nani bazalwane uThixo nincede. Ndifuna ukuthandaza nawe wena online. Andithi yiza eChristian family kodwa ndithi wena uzobhujiswa icawe. Kungenzeka uba ucawa kwicawe apho wenziwa twice the child of hell. Kungenzeka uba ucawa kwicawe where you are led by the blind. Ufuna sivala amehlo ke sizothandaza. Umthandazo wethu ubuthi xa sincede sibe loyal bazalwane to the truth. Sihlale ecaweni eright noba kubuhlungu. Athende ukuthi ke uhlale ecaweni noba uya abuswa uyadlwengulwa wenziwa zonke izinto. Ndisho kwento zokukhubeka nje kwento ezingamsebenzi. Heavenly Father, we thank you today. And we pray that you may give us the loyalty that the early church had. Usinikeze ukuthembeka nokumila. Sibe nengcambu kodwa ingcambu zethu singabi nazo noba kuphi. Sincede uba indawo esenengcambu kuzo nendawo that we are proud of as being our local churches. Siqiniseke uba we are learning, we are growing, we are getting the words of eternal life. Singabi loyal because we think we owe someone something. Singabi loyal because siphethwe kakuhle. Singabi loyal kuba siyasizelwa, siyaliliswa. Singabi loyal ngenxa yezithembiso ezingasuki kuwe. Kodwa sixoxe namandla sibe loyal to the truth about us and the truth about you. The truth about how wrong we are and how unlike Christ we are, and the truth about how good you are and how we are to learn from you. Sincede singazivuyela intsomi, singayivuyela imidlalo yecawe. Kodwa usincede singaphakami. Singabi judgmental in pride. Thixo namandla noba siyayibona indawo that we don't agree with. Singavumelani nayo kodwa hayi ngempakamo. As CFA, help us never to be conceited but to differ in humility. In Jesus' name, amen. Sizonikela.